Despues di 2 aña di pandemia, atrobe nos por bolbe organisá Swim to Climb Bonaire, nos ta sumamente kontentu. Manera bo mira patras di mi, esaki ta djis un esnan, un par di esnan ku keda riba beach. Riba awa, aki den awa tin kasi 700 hende, si no ta mas, mi no sa for mi kabes, pero sigur sigur nos a kibra e record bieu ku tabata tin di 575, so nos ta den 700 hende sigur, ainda tin tambe ku ta pará den rei, ku ke drumi ainda, mirando ku no tin kompetensia. Anto nos ta sumamente kontentu, satisfecho ku Swim to Climb Bonaire 2022, ku ta 20 aña ku nos ta organisá Swim to Climb Bonaire. Hopi dushi, hopi great i danki atrobe na tur sponsors, nos hoofdsponsors nan, Ackerman Auto Supplies, Sunbelt Realty i tur otro sponsor, mi no ke bisa for kabes aki pa mi no lubidá e sobranan, pero danki di kurason. Nos ta sumamente kontentu, satisfecho ku kon ta bayendo aki. Nos ta verwacht un partisipashon, ja, che grandi ku nos verwacht, pero grandi pa kibra record, si, sigur, sigur. Mirando sigur ku nos tin 2 aña lay-off dor di pandemia, dus nos tabata den bon preparashon, promoshon a wòrdu asina bon i Swim to Climb Bonaire ja, ta un evento dinámiko ku ta bende su mes. Dus nos ta hopi hopi kontentu ku nos ta presente i bo ta mira hende di tur kultura, tur edat, for di mas grandi, for di mas chikitu, ta presente pa disfrutá i di e forma aki habri e siman di regata. Swim to Climb Bonaire ta un tradishon kaba, esaki ta e di 20 aña, dus nos tin 20 aña ku esaki inklusive den ku nos ta organisá i nos tin ku bisa safety ta up and top, nos tin Rode Kruis, Coast Guard, douane, Woodwind komo turnboat pafó, dus polis tambe tin, dus tur t'einan pa duna un man i asina hasi e evento aki unu eksitoso i inolvidabel. E aña aki tabatin e torneo di landamentu, dus tur esnan ku no ke dumi, simplemente ku e parti di sosialisá, fun, kreativo, nan por a dumi ku e swim race mes, e kompetensia di landamentu ku tabatin, ku tabata organisá pa Bonaire Aquatic Bonds. Nan tambe tin un tremendo grupo ku partisipá i di forma aki nos ta motivá tambe riba isla, mas hende pa landa, mas hende pa traha riba nan salú, nan kondishon via di landamentu. Dus nos ta hopi kontentu ku nos por a traha den kombinashon huntu ku nan tambe. E distansia total bai bin ta 800 meter, dus 400, 400. E record kibrá, mi no ta kòrda e señora hulandes for mi nòmber un par aña pasá, pero e tabata den 17 minüt. Echt un landadó, señora basta largu, mi no ta kòrda su nòmber for mi kabes, pordoná mi, pero un tremendo landadó. Dus awe nos ta bai wak. Mi ta algu hopi great, hopi tremendo di kon pasó e ta un fundraising mas grandi di Jong Bonaire, ku ta bai bèk na hubentut di Jong Bonaire, ku ta e adultonan di nos komunidat i nos lidernan mañan. Dus mas ku djis bini, have fun, krea memoria, nos ta hopi kontentu di Jong Bonaire, ku tantu hende aki ta kere den hubentut di Boneiru i ta duna di nan parti pa hasi esaki algu mas grandi, tur aña di nobo i tambe di otro banda, fondonan ta bai na aktividatnan nobo, materialnan nobo, na tur e hóbennan ku ta bishitá e sentro di Jong Bonaire.